Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ ĩkalaate waki wa kĩao kya Kalingile kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Tawa kũthi Ĩtanginĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kyanangĩku kwa ĩvinda ĩasa, na vala kĩthĩĩtwe kĩ mũisyo mũnene, vala ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩokonĩ matatũ ya akua 42 na ĩla yĩkuĩte syana sya sukulu iendete mathaũnĩ ma kũsemba ĩvalũkile kĩaonĩ kĩĩ. Namo mateleva nĩmakũlw'a methĩwe na ũmĩĩsyo mavindanĩ ala meethĩa mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ nĩ kana maikekĩe mathayũ moo vamwe na ma akua mũisyonĩ. Makau Titus na ĩlivoti. Kĩao kya Kalingile nĩ kĩmwe katĩ wa iao ila syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo mũnene mũno mũno ĩvindanĩ ya mbua, na vala ene nthĩ aingĩ maminĩte kwasya mathayũ moo kumana namo kũkua nĩ kĩw'ũ kĩaonĩ kĩĩ, vala ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩokonĩ matatũ ya akua 42 na ĩla yĩkuĩte syana sya sukulu iendete mathaũnĩ Kakuswĩ, yethĩwa ĩkĩvalũka kavindanĩ kala ĩkũinganĩasya kĩaonĩ kĩĩ, na vala ene nthĩ ala matwaanie na kĩao kĩĩ mavikĩĩe na kwovosya syana ii. Twĩ mwendo wa saa 2:30, nĩnonie ngalĩ ilĩ, mũthemba wa minibus matatũ, kambuni wa sacco ya Kĩlĩlĩmbĩ, ũkuĩte syana. Na ũndũ ũsĩ wĩ kwĩ na mbua, na ũsĩ wĩvulĩkĩte wĩ na kĩw'ũ kingĩ, na kĩao nĩ kĩtw'ĩku na kĩkakuwa nĩ kyaũ? Nĩ kĩw'ũ. Ialakati sya kũlika kĩw'ũ, kamwanya kala katialĩte kũlika kĩw'ũnĩ, ngalĩ ya mbee nĩyĩingie, ya kelĩ yĩatĩĩe, ĩsu ĩngĩ yĩiakata. Ĩno ĩmwe nĩminie kĩao nesa, ĩno ĩngĩ yũkĩte, yooka yethĩa ĩ kĩw'ũ, nĩ vala mũisyo wa kĩao kĩĩ, yatia kyaũ? Yatia kĩao. O kwa mbee ĩla nĩw'ie kwalika, nĩw'ie ngalĩ yaamba ndu ngĩsisya. Noona kũla kũngĩ kweka ata kwaamba ndu. Ngalĩ noona yookĩla yakoma nthĩ, ikoma kĩw'ũnĩ, nĩw'o nĩkia nĩw'ie mbu. Na ene nthĩ me kĩkombo mooka teka twaokoa syana. Vai mũndũ ũnaũmĩĩa vo. Tũokoie syana, kĩla kĩendie nĩ mĩvuko ya syana ĩla yĩkuĩte. Ila syĩkuĩte ngũa sya mathaũ siendete mathaũnĩ. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala mũndũũme ũmwe ũnetaaniwe nĩ ene nthĩ akuĩtwe nĩ kĩw'ũ kĩaonĩ kĩĩ. O ĩngĩ ng'ombe ilĩ ila inakusĩtye ĩkasya ĩyĩtaanwa kwa kũtilangĩlwa makanda ma ĩsyoki nĩ ene nthĩ ikuĩtwe nĩ kĩw'ũ. Na nĩvanakuĩtwe mũndũ o mũthenya o ũsu akatwawa nĩ kĩw'ũ, lakini tamũthaana kwa mĩtũkĩ. We ndaneũmĩaa kana akanyw'a kĩw'ũ, tũnathi kũmũthaana kwa mĩtũkĩ, tũnamumya kĩw'ũnĩ. Yu ĩyo, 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 nũndũ kĩw'ũ kĩnaĩ kingĩ. Ve ng'ombe inalikĩte vu na ĩkasya, ikalika nthĩnĩ. Tũnakĩta kumya ng'ombe isu, tũnathasya ng'ombe, tũnaumya na ĩkasya, tũnakwata kwĩka ata? Kumya. Yu ene nthĩ nĩmeũkũlya silikalĩ ĩkalaate waki wa kĩao kĩĩ nĩ kana kwĩtana ene nthĩ na mũisyo wa kũkua nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ. O maikũlya mateleva mavindanĩ ala mekũinganĩsya mbũsĩ methĩwe na ũmĩĩsyo na mayĩthukĩĩasya yĩla makanw'a. No kũlya Mheshimiwa witũ Kĩvasu wa Nzioka, o ũndũ ũkatĩĩtwe lelũ, akatũkatĩĩe kĩao kĩo na mathĩna, syana sitũ syĩkathelaa kĩaonĩ kĩu. Ĩno ko mbanga ya mbee kũkũsĩĩa. Kũlya mateleva mooka methĩa ũsĩ wĩ na kĩw'ũ, na methĩa onthe ala mekalaa ũsĩnĩ ũsu, makanenga ndaĩa na kwĩthukĩĩsya ũndũ ala mekalaa ũsĩnĩ ũsu mekata, meũmatavya. Mheshimiwa Kĩvasu wĩ vala ũĩ, wĩthukĩĩsye kĩĩo kitũ, na wĩthukĩĩe kĩao. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩaonĩ kya Kalingile Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.